rai jeng rai pi baro tamba ngam don porem ta. Mder ka vlog ni ngal update ha nga. Mder ka vlog kan ni day ka day tang ka video. Long bit sakali ha. Hi guys, welcome back to my channel. Dia mentah kasi nganam le vlog re. Ngan syukran direct kum ni ngako am kali jingkali na pibaro. Dia ngas ngok komen bahiru bade na gajing kersan ka jong pibaro ki bapet ya video jonga ki subscribe ke channel ka jonga ngala poi subscriber sans pa. Ngala poi sans pa subscriber. Dia ngala komen bahat nganget pinangai kersan susu yang ah. Dia mentah kasi ngadan ka wei ka jingkali na pibaro. Namar ba ngam sunang sungan le ka namar 1 academy ngala 1 kumenta kipor kum tu live yang kum tu ngalawan te ngam sunang le isu te ngakwa ban kli na pika way te haswa ngan sedang ya kata ngan pen itu shwa ya la dia tang manganget yo barok na pipile itu yang aku mang ai kerteng hang ni mo te ti ka kerteng jong adi indrika rong hang ngadon khat nyel sam karta ban ngadon armut sipara ibe he yang abet bang adi baar tem wan puli kos chene shabar te ngakwa ban ong ipi baro mano ba don interest hakini kilan namar ba ngawan chene ngakwa ngawan long tang ki makeup artist kumtu cosmetology course ngawan puli sedes course chene te pangki skin nadang shidong blog from A to Z te mano te mentang syukwa an pentip ipi hang ni la dapi don interest mano umde tang kita kitu ki bale hairdresser le ong ki badan hapo ka hair chemical kishin rang kumtu kitu te ki ka mai pisaha tang bato kata ka syong happy baru mano beren interest kumtu te sa comment sapo ada pi don interest te ngasul le vlog pek kumne te kau nongan sedang kelat te ka topik ka bang ko anon ras pia ka kapor kalong ba kumne to yas ngau ba bat saya comment mo he kumne ngan nga shani nga wan nga la dep ko stang lai steng la kut kelas kumtu te lai steng la free te ngan le vlog ayungan le to ya guess no ma pisia baro na mar ngakwa ba ma pi baro ba pinya guess nga ka vlog ayungan le ngan sedang no naki ki judge ta mau please what no am ayo ki shopping types na mar ba ngathat man le shopping na mar ba shani nga isi ya ki voice kum to ngan ong na nga isi ya ka na mar ba dale shopping kum to ong ngathat ba halla kum to nalit ya po Sarojini market hang ta tela la japet ka jing halla ho kat kitiar ki jan ki ayu kitat na po Sarojini tang ba ngathat ban le namar nga ong ngasukwa tang ban syong ban thia ban le chapo jaka sa academy wan academy ngan wan hang ni nga ban pulekot te tangkum tahi te to ya guess na mapi na ka vlog ayu bangan le te saya comment hang ni hapo mo saya comment te akerpat ipi berwa ba nganget ba ke eka ba pijit kar ke jingla janga ngan persyang ban le bat bangan ya le hiru namar ba ngait ipi berwa de jeng kersan jeng pi ne na jeng kersan ke jeng pi berwa mo bangan sala ban le youtube ikum neru tingawan sini ong nga kwa jing support na pi baro kuma pila support yang menta kwa an pinang support shushu yang namar ba pitep ladang ayat lenti kum tu ang ladang kanting kum tu nga on na ka video nga on na ka vlog namar balay ladang on na ka vlog ru ang on na ki live kum tu krang bala da jaga ek yang halanti krang bri kinyo imo nga sian bu jate te tang kum tai te sang ba ban jit mapi ngan le na ki ki judge vlog ngan le ka ek bangadang duna share mapi nga hapo comments te ka ek bangadang duna ka ek bangang don kaman ad hakini ki vlog jong hana ho ngampat expert na mar ngadang sedang mentahi endang lawan chene ngas sedang kini ki vlogger banong vlogger kum tu namar ba ngampat don expert namar ngampat jubat phone teng hiru dem sa appen shai mapi ka ibang ngadang bakla mo ngadang kami pi baro de tangkum tahi guys ngaku ban ong ipi ba ka bang nang dunas ng baban pensyay nga debat ka ngadon kamban ad haki video jonga sa pensyay namar ngadang bunjing bakla ho ngam mga bakla ngadang bon kijing bakla de saya ayu mapi ka vlog bangan le next lane kumtu kiter kumtu saya komen sapo kijat vlog ayungan le saya komen sang ne de khnang bangan duptip namar mentang la confuse ngan le vlog kumno namar bangam le ci ru dengan le kum kinu kijat vlog dengan le kum kinu kijat video namar ngam ladang release ki subscriber jangan kin sa oh itu im release video gum tu ngam kwa ben pinong ta kwa ben always stay positive with me te tangkum tahi mentang ngan krem na kasi bale ngan syukran nagi kin dekar yum tu mo namar bang ade ikasi ngadon share nong way ngan krem na kin ade ben pau ben
balik kan karena ketin kinong wayangan karena ketin kasih kan ketin lade ketin tenrai lade ngan keren ya kasih namar ba ngait kasih de to kata perlu baru de sa ya komen kenang mo kenang ba ngandup ban nang ban ad gini music ya gini vlog ki ban sawan te to kata perlok baru ki perlok yang asan ni ong balik pikir nak tin kasingin sung tu i tengah ong ki buan ki pet nya tie tie ban ni nga ong komta te ki ong to kata ka syong kamon jom pita ong pisian na ya pet sa syu ya pet tang kom tu jai sa syu forward sa syu like nga ong tang komta ti ong to kat pi ong ma pi ke ong to kata te baru ki ong ba ban long youtuber de besuk tang ba de ke besuk de ke berjenjar tam ni haban edit ki video ni haban ring ki video tem ngali tengam nang hira ban edit ru tama ngado ya bet ngacu ad bet klip kum tu te endang la ad jing roi ru kalong copyright ngam te ngan lek kum no ngala lingok ba te to kata nganget ba guys nga la persang hiban trace tom kendiat te nganget ba piru long patient ya dan rengkat lembet bat nga he kersan bet nga mo perlu nom ya ino yang amar way ngadan kami pi baro te tangkum tah hingan mentasya kemak ngandang persyang susu ban idit kambahak tu to kata mo to kata guys bye bye love you from my side mentang ngan eno ya ke vlog ndir ke vlog ni ngal update ha nga ndir ke vlog kan ni de ka de tang ke video kenang bangan tip ba ha ka next vlog ngan add kum no ngan ayu kum non ong nga long bait sakali ha haka next video kenang bangan tip ka vlog kum kano bagi subscriber jonga ki kwa ki padlok ki kwa dito sa comments kenang mo kenang bangan dup tip lem kum ta dengan tip sya nga mo dengan keren banyak lagi kasih nganget ba kabaha bangan keren kasih bat english ngan mix kum tu english ru ngami bit tu ka light ngami bit tu te kasih ngami bit te ngami kum ta tamam liler mo te to kata padlok mo to kata perlok baru bye bye sa etik ya sakin mau share like subscribe channel jonga mo baru bye love you